Athumli hānglu, Vare Proho ina kachangkhat eina kahāngna kaja, makhayā mi kathiwui vang iwui ringkaphā maleimana. Kha makhayā mi china makhayā otsakwui eina latungda ringsi kaja chang, latunglu, nawui makaphāwui eina latunglu kaja khisāthuda na thira khala, O Israelnaobing? Ezekiel kapi kasang 33 tuizā 11. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Centre Sarkarna Unified Pension Scheme, UPS, approve sāmihaira. Phasāli sākaza leikapai combination drugs 156 sarkarna ban sāhaira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Centre Sarkarna Unified Pension Scheme, UPS, approve sāmihaira. Scheme kathar chi 2025 Khaying April tarik 1 thang eina zatnā phokra. National Pension Scheme, NPS li zangda khalei employees bingna kachama scheme kashur maningakha kathara hiwui azingli zangkapai apong leiya ji. Union Minister Ashwini Vaishnaw na kahāng, UPS na sarkar ot kasānao mi lakh 23 kadali kaphā samphangra jida lei. Minister china kahāng, scheme katharwui azingli pension chi average basic pay wui 50% samphangpaira. Pay wui 50% pension khuikhavai eligibility chi service zingkum 25 kaphalungra ji. Kha 25 makālala teomeikapta zingkum 10 service sākha chiwui athishurda pension leira da hānga. Social media platform X li PM Modi na kahāng, Unified Pension Scheme hina sarkar employee bingli dignity kala financial security khuirāmira. Unified Pension Scheme chi central government employees retired sākahai maningakha 31 March 2025 makānranglakha retired sāuki kachibingna eligibility sāpaira jida lei. Khayeng kakazā, kakharur kala allergies hikathā hi ngahākhavai shichin kasā combination drugs 156 Indian sarkarna ban sāhaira. Hāngda khalei fixed dose combination, FDC, drug bing chi therapeutic value maleima kala mikumowui health risk leingasakpaiya da ban sākahaina ji. Ban kasā chi aceclofenac eina paracetamol khangarum, FDC la zanga, kala tramadol, taurine kala caffeine khangarumla ban sāhaira. FDC drug kachi hi active pharmaceutical ingredients ayur khani maningakha khanili lāngda fixed ratio eina khangarum aribingli kahāngna. Chikathā arili cocktail drug dala hoi. Expert Committee kala Apex Panel Drug Technical Advisor Board, TTAB na yanglaga antibacterial ari zangda India li yorda khalei combination drug kaikha therapeutic justification maleithuwa kaja ingredients khani kathum chi khangarum fixed dose combination eina khamiwui phākhami matheikhuithuwa. Kala china health risk leingasakpai haowala chi makhaning safe sākhamei safer alternative leihaoda FDC 156 chi khamkhamina ji. Union Health Ministry wui gazette notification athishurda ban sākahai drug bing chi ngayaolāk kahai combination aceclofenac 50 mg plus paracetamol 125 tablet kala mefenamic acid plus paracetamol injection la zanga. Cetirizine hydrochloride plus paracetamol plus phenylephrine hydrochloride khangarum ari, levocetirizine plus phenylephrine hydrochloride plus paracetamol khangarum, kala camylofin dihydrochloride 25 mg plus paracetamol 300 mg khangarum hila ban kasāli zanga. Chieina ngasoda tramadol li opioid based painkiller ngasāhaoda paracetamol, tramadol, taurine kala caffeine combination la mamayāmana jihaira. Ban kasā chi Drug and Cosmetic Act wui azingli kankhana makhalei la sātsi kapai ari kasem khayor kala yaokhamili sorkarna makhamayāna. Ban kasā list chili kharewui eina drug makers kaikhana masemshoklui kaji product la zanga ji. The Hindu wui pao thākha multivitamins arila kaikhala review athishurda evaluate sāda lei. Tangkhul luiramli sāham khavang khuikhavaida sāyur chi kharengla leikasā mamayāmara kaji Tangkhul Naga Awunga Longna hāngkhamatin shokhaira. Khangachā timlonwui masi mafa mathāda kahai pheikarwui akai akha sāda, ithumwui apamli khalei sāham mashimān ngasak khavai Long china tuilep khuihaira. Long china kahāng, sāham khareng, khalan kasang kala leikasāwui vang kashimān hina ithumwui kharar ngahong kala kharing kharakli khangacham machākapai leihaoda, sāyur hi kankhavai kala ngakkhavai hikathā sāyur rengda khalei la sāda khaleibingli saklāk eina kathing kala shongran parkhavai Tangkhul Naga Awunga Longwui leihā lungli khalei khaung saikorali hāngkhamatinna. Kalikha sāham kotkakhui sākathat kala leikasā theiakha awui tungli kasaka shongran parada rida wungnao longda zatkasā Tangkhul Naga Awunga Longna hāngmatinnaira. Indiawui Paris Paralympic li vāzang khavai ngarānbing haira. Ngahān chili Indian contingent mi 84na shiruk khuira, kala athumli yangsang khami officials 95 ngaso vāra. Paris Paralympic li khanaotang tarik 28li haophokra. Participants bing chiwui special needs leihaoda personal coach kala escort zangda officials ngatateida ngaso vāra. PTI pao athishurda Paris Paralympic li khangareo kala makhangareonao saikora ngarumda Indian contingent hi 179 kāya. Kala officials 95wui ngachaili 27na team officials, chikona contingent medical officials kala chikona contingent officials na da hānga. Chandel pamli security force na khutlai phākhui kharek leihaoda Chandel Naga People's Organization, CNPO na makhamayā phongshok haira. Kala medical officers wui transfer order mikashok maramlila organization china makhamayā phongshoka. AFP pao athishurda District Hospital li blood bank kathā facilities mataisangmi khavai pora da khalei atam hitharan, aruishang chiwui eina doctor kala nurse transfer sāmihaoda transfer order chi machutmiluishit khavai CNPO na Manipur Director of Health Service li ngakao haira. Doctor, nurse mataimida medical team malingmeingasak khavai healthcare service li kahap malei khangasak organization china pohaira. Chandel wui Naga Longrei china security force na sākharek otsak phenda condemn kasā phongshok haira. Organization china kahāng, state kala central force na Western Valley, Chandel li khutlai samkaphang sārekaowa. Otsak chili makhamayā phongshokta athumna sāda khalei chi matheimara da phaning kachila da CNPO na hāngkhamatin leihaira. CNPO na makha 25 eina phei 21 thangwui otshot khani document sāhaida lei da hāngsanga. Naga apamli chithāda sāvāakha security force bing china apam chiwui eina hongthui khavai khangarān sāphalungra da CNPO na hānghaira. Chandel mibingwui phākhavai la security wui vang maram hi thakta yangsang khami pohaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Centre Sarkarna Unified Pension Scheme, UPS, approve sāmihaira. Phasāli sākaza leikapai combination drugs 156 sarkarna ban sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.